Hey, ciao insembel e bainvgnü al Minisguard. Wow, che di da bellezza! Impustüt quest sü Brail ha gnü furtüna. Oz d'eira nempe il Surselva Jam, üna concurrenza da snowboard e skis sur schanzas grondas. E perquai cha l'ora d'eira uschè super, mussaina güsta ils meglers mumaints dad oz. E voilà. Qui la prima. Oh, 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 oh. Ciao. No risk, no fun. Ma Hey, ich hab ja auch nur un tic, un tic, un tic, un tic alla posta. Brother and sisters, speed freaks are gonna come. I need your soldiers to chase them out of town. But I stand alone. Painch, dutscharias, buglion, desserts, schminca, shampoos, mezs da lavar. Tot quai ed amo bler dapü ha alch cumünaivel. Ad in tot quests prodots es aint öli da palmas. Öli da palmas es propi super per dovrar in blers lös e pü bun marchà sco oters ölis. Ma öli da palmas chaschuna eir gronds problems. Bod in mincha seguond prodot in butia as chatta öli da palmas. Uschè per exaimpel eir aint illa tschigulatta. La gronda part da quel öli, dimena 85%, vegn dal südost da l'Asia, da l'Indonesia e Malaysia. L'öli vegn schmachà ora da la frütta da las palmas. Per prodüer uschè bler öli dovra natüralmaing milliuns e milliuns da palmas. Sche no lessan far quia tant öli, schi dovressa tot il lö in Svizra e amo üna jada la mità. Las firmas chi dovran quel öli per far da mangiar lessan amo dapü öli. Perquai less l'Indonesia avair in ot ons plantages chi sun uschè grondas sco bod tschinch jadas la Svizra. Els sun fingià daspö ons landervia dad ingrondir lur plantages. Quai es ün problem. Là ingio chi sun quellas plantages d'eiran per gronda part gods tropics. Là vivevan umans, bestias sco ils orangutans e plantas importantas. Blers da quels gods tropics sun gnüts ars jo per plantar las palmas. Uschè sun morts umans e bleras bestias. Eir tras il ferm füm da las flommas. Qua nun es natüralmaing bun, sche gods tropics vegnan ars jo ed umans e bestias patischan. Istess capita quai. Ma perche? Il grond motiv es cha öli da palmas es insè ün prodot cun fich blers avantatgs. L'öli da palmas vegn dovrà dapertot, in da mangiar sco che no vain dudì, ma eir per exaimpel per far diesel. Quel öli dà nan dapü ed es simpel da far, es pü bun marchà ed eir amo pü san. Ün bös-ch porta fin 50 kils frütta minch'on. Quai es in congual cun otras plantas fich bler e svelt. Uschè cha our da quellas palmas daja dapü öli sco dad otras plantas. Eir pro la producziun nu stoja far uschè bler cul öli per ch'el sia bun per mangiar. Uschè na stoja metter roba chemica e l'öli resta natüral. Öli da palmas es per exaimpel eir aint il painch. Schi's brassa painch nu dà quel jo, sco in oters ölis, ün grass chi fa don al uman. L'öli da palmas ha eir aint dapü buns vitamins. Las grondas organisaziuns sün quist muond chi pisseran per quai chi va bain a la natüra ed a las bestias han ün grond problem cun quai. Els provan daspö ons da proteger ils gods tropics. So, e disegno sün ad alch per vo. Quai vegn grondius. Qua amo. Ha, quista figürina pudess bain esser ün star. E stos be mo svelt far üna fotografia e metter quella aint il internet. So, Qua nu crajaivat? Tja, el qua davovart es naschü in Spogna ed uossa til cugnuoscha minchün. Quei cheu ei il Nico. Enteifer bien in'jamna ha el fatg in viadi tras 144 tiaras. El enconuschen tuts, schizun la Polizia naziunala. Incredibel, e nu sa che dir, che chi'd es capità in pü pac sco 24 uras. E. Ed ella è responsabla per quei. La scolasta Esmeralda Reviriego da Madrid en Spagna. Ella ha mess la fotografia da Nico allas redes socialas egl internet. Ella leva mussar ses scolars con spert che malezza ei viral, pia sederasar fetg spert egl internet. Nus stein saver che nus mettin online. Gl'emprem sei da studiar e lu da far. Nus vein contonschiu quei che nus levan. En in di ha in maletg che fa en sesez insomma negin senn contonschiu aschi bia tiaras. Metta avon sche quei fuss stau in maletg da tgi che gnanc leva. Sche perfin quella figura ei da viral, ja lu metta avon la fotografia dad ina persuna. Per ina persuna reala che gnanc less che sia fotografia sederasa egl internet fuss quei propi buc imperneivel. Perquei eisi adina bien da far attenziun. No provain questa giusta eir. La fotografia n'ha miss sün Facebook dad RTR e vo pudaivat cun dar ün like o partir la fotografia güdar cha nossa Madlaina va eir viral dapertuot sül muond. Che pensaivat? Giovar cun cartas uschè o quia? Also mai plaja bler meglder giovar cun drettas cartas, na? Cler cha gös digitals daja hozindi adüna dapüs e las pussibiltats per exaimpel sün ün tablet sun grondischmas. La famiglia Genal da Mustér fa tuots duos. Perquai fan els güsta eir il test per no. Che plaja propa meglder? Quei ei giu freid a bletsch, sche sei bien pli bi de star endadens el caul. Dis sco fatgs per star entuorn meisa cuschina a prender ora da scaffa giugs per far cuorturiala ed haver legher. Emanuel, Simon, siu camerat da scoletta Silas e la mumma Yvonne dattan fetg bugen giugs. Giugs de tuttas sorts, naven da sempels tochen pli cumplicai sco els declaran. Schach dod jeu bugen in tec studiar, aber a Monopoly vai bia leu fetg bia cletg. Memory. Ed e co dat bugen quel? Gudignar. E memory. Da co quel? Perquei che leu gudogn bunamein adina. Tier la famiglia Genal vegn dau savens giugs. Per la mumma Yvonne Genal ei quei fetg impurtont ch'i vegn dau giugs en famiglia. Eu quetel semper nels giugs, vi d'ina meisa, ch'ins fa communablamein aunc per mei in'autra valur semplamein. Ei quei rir ensemen, se discuorer, se gidar, sch'ins va vinavon, forse schar schar gudignar igl affon, muossar plascher. Ussa capescha datti era la famiglia Genal els giugs electronics, per exempel sin tablet. E quels vegnan dai fetg bugen. Tiels Genals vegn denton mirau che vegn buc dau memia bia e memia ditg giug sil tablet. Ch'ins duess mirar sin quei, da quei meini ei igl expert Giusep Carigiet. El meglier seigi da tschantschar culs geniturs con ditg e cu dar giugs electronics. Restrenger ei segir bien, pertgei che jeu crei mintga affon ha buca la mesira e sa buc decider sez, vai oz giu avunda ni va un buc giu avunda. Insumma mai dà la pusseivladad da dar giugs sil tablet ei era ils genals buc ina sligiaziun. Els affons dessen er saver chi dat da quels giugs, ver enta maun in tablet et che vegnan er buc exclaus da quella da quella digitalisaziun. Et sch'ins mira propi, i dat er massa giugs cun ina valur didactica che emprendan er fetg bia. Emprender cul tablet ei ina caussa. Per Emanuel, Simon e Silas vai denton en emprema lingia pel plascher da dar giugs, emporta buc a ins. Ed il meglier vid il dar giugs ei ascheia ni ascheia cunzun ina caussa. Gudignai schon halt schon ei cool vidlunder. Aber buc in problem sche gudogns inaga buc. No, insomma bo. E perquei ei lu negin problem che Simon gudogna quella gada al giug. Oh, na! Oh, fingià darcheu pers. Quists gös digitals nu sun gnü per mai. Eu var gös chi's po eir tocker aint, quai es bler meglder. Oh. Ha? Ha ha, schon bun. Hai quia! Attenziun! Oh! Ah, ja. Ja nu, in quel cas es quai stat il Minisguard. Stat bain in. Tschüss!